Mama. Do mwsadi. Hingke haino hai lamsogo nono jotono no ani ta kaisa kwtal vlog o. Tai phung kaham. Tabuk tamo tongo phungni 8ta. Hingke bachalaimani khe swkang bachalaikha. Hingke TV nailai tonglaikha, tai bwsa bwtwi twi lainai TV nailainai mama mwsama nukha norok tabuk. Gan, bini baba khe gan khwnao, bo khe TV nanainai mwsao. Hingke tini phungo khe mamwi rok song nangya, miya horo mai songjak, abo chajakya, abo muthung kani paikha. Mui bo miya godok khaimani paya kwbangma tong phungkha, abono chalaimano chwng tai phungo mamwi songna nangya. Hingke ma khai tokubura no school tunani thangkha na somboto, miya tokubura to thuya, haiphano school thana bagwi phunga siri phaikha na bo. Hingke ready wngwi nai thangkha ta. Tak se muitu mano tini busubar se bwle ma niramis, bini bagwi tamo songwi rwnai khe siro koiphol se songwi ma rwnai. Bo koiphol bimang chao. Dipok kok wngkha niramis phuru wngkha. Tak koiphol songwi ma rwnai bini bagwi. Angle, angle achugwi bachai ma mwsai sinai bo. Uma kwlai hwnwi yang thangwi mwsadi. Ba, tam gana khai khe sa. Oh. Mwsadi ba. Mwsadi. Tak khe phungni mai twi chabaikha, kobaikha, hinkhe yang phataro khe tokuburani buma bai bachwi jamuk khagwi tuo, hinkhe ang khe sanwi narakha, bora ano jamuk kisa kwlangnai. Tabuk hwnkhe diporni 11ta 2ta wngwi tongo, dipor wng sukya kho. Hwnkhe ri rok sui lamwi ribikha yang baksa yang baksa manwi hujaknai tongo he. Hinkhe cherai hinkhe ma bai thang paikha. Lengkha. Tabuk ri subainai nok pharwi rwmani lengphakha. Switch buphurjani bo habwi nogo yapai yapai khainai. Swi yapai tiya khini sitra langma nasikmano swino bwskang simi phai waithim bahai buimaya bono. Hwnkhe abo tak paka chukhano nang thangjago. Daily daily paka hwnwi selero ang miya se hui paimani. Hwnkhe jamo mwkhwi chaina gana tabuk kisa. Current bo thang rikha hwnkhe paka hona swkang current phaikhe paka hui risinai. Tak jamo mwkhwi he chawi rest khaina gana. Apore khe paka hui twi tukuinai mama naising tongsinai. Bo phaikhe bon tukurinai. Koyekta jamuk naina khaiko sui tabuk wachen somoso gului sapigwi mwkhwi khai chanai. Som bai moso nogo gura khaijak rwina kha tabuk bulgrana kho. Magnang kaisa kwlai thangkha. Khub khuyo tup tuyo ma. Mokol tal mang seri ma tongso. Ani nwng chana da? Sandana. Ha? Thok suka saya. Thanda. Ha? Sabjani bo nayok rok ni bung pharka yala gunda hai. Current thangwijak phansi koto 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 wng tongo. Yango diporo somani hinwi phungo ang motor chommani kochom kha. Bugini songnani bugini. Hinkhe ani mama sokpaikha. Borok bara tamlai tongkha, taksi mukdari thangwi borok beraimani sokpailio. Thuri rwkha eko. Hinkhe bini alu baja. Alu baja seri nini helep mani eko. Bo thujini alu baja seri rwgrana bachakhani mai chari mani jat. Thokbo rwjakya kulta o karai tongkha thok rinai. Thok kicha rwinai seri rinai. Tabuk khe mamani bagwi alu baja serbaikha mai thaisa boksai rwkha hinkhe motor aswk mane kochom suya kho tei kisa rest khainai motor no songsi wano. Hinkhe cherai bachaya kho bachakhe tukurna hin tongmani bo bachai sino ang se tukuima paigarnai hinkhe bo hinkhe school thangna bagwi ready wngwi tongkha. Ma kha ayang digo thayang sikobor hapaini haino dok khapre hablai ma tonglai ma taisa naharlaiya. Sikobor borok jani mangni mangni habwi ri phaikha. Hinkhe tabuk ang tukui paigarna. Bono tata hinwi rohorwi nai tukunai. Takhe twi rok tukubaikha kubaikha ani bwsa bo thuma bachakha bachaui ma mwkhwtwng rok no tugui thwiphaikha waisano loti rok phatsa khe nok tola thangwi bo hwnkhe mwkhwtwng mar khe rutungna kwrwng mwkhwtwng bo hai manwi phaikha hinkhe muya rok tam tam jani kwbangma tubukha hinkhe ma paikha hinkhe ang mamui songwi nai mamui songwi nai. Mai chanai dipo jorani cherai rok phaiya sini. Mai khui tongkha ang bo. Gan bwsano khe mai chari ri rikha, eko thuma bacha khe bono mai chari rikha. Tukuri maliya, bo thuma bachama se eko derta tamkha. Hwnkhe bwsak simi suklai rikha, hwnkhe sal bo hamya wng tongmala, watwi wanai tongo. Train lai tongo keche keche khe. Hwnkhe amo khe bono tukuri liya bwsak simi hui ri rikha ta twi bai. Twi kutung bai. Hwnkhe khwna tukulai sinai. Hinkhe obono ta tini dipo jora bugini song chanai, horo hwnkhe loti rok song chanai no somboboto. Sarigo mwkhwi songnai hinwi ma mwkhwi bwlai eko sai tongo. Hinkhe oro khe eko plastic ni kotor khe muya gudok chanani hinwi bosok bosok narwkjak kho. Bothi bachajak, bothi lathi ri rwkha. Hwnkhe eko mikhun chok ma kholwi tumani. Bo mwkhwtwng rwtwkna thang mikhun chok, loti, mwkhwi bwlai khe kholwi tuka muya rok. Hinkhe dadin phaikha yang khe watwi bai tongo phataro. Ayang o mwkhwtwng sai tong sini bono haikhe mwthangri kwlangwi ang bo. Yang ani buini songno jogar grana. Watwi sek sek. Ahai khuyo. Ma khai horo songnani bagwi jogar tongphu. Soyabin bo chomwi rijak. Ekdom ojon wngkha. Ang mui bwtwi rwkhaino munsinai. Bwtwi rwnani time wngwi tongkha ekdom. Yango hwnkhe gudok muya bai theng bwchwlwi tai swtwi borok borok rwnai. Gudok kaisa boksai rwkha hor bai kubui songwi sinai hinkhe mai hinkhe oro jaga chakliya hinwi sini ayang nogo twi o boksai rwkha. Hwnkhe ma bai cherai hinkhe beraina thanglaikha oro tongna muchungjakya. Cherai kabo beraina muchungjago. Bamdi mang hwno bamwi sati mang yai suru hwnkhe bono khe bamwi nai beraina thanglaikha. Bupha khe school thangmani phaiya kho. Hinkhe tabuk ang oro bwtwi ri sinai. Logo ma sanai bwle. Takha tuition rok paikha, tuition rok painai. Tamo buphang sijak liya bwle, tuition rok paiya kuinai. Mono thana hwnwi ri rok chumkha to. Amse gari maya hor wngkha bwla sara tam tongkha. 6ta ni simi wngko ready wngwi nai masing tongmani. Wngko thanani hinwi bupha narwkna soya. Yang khe bono school thang phuru ang kom khe kwchar kha manwi surf rok, shampoo rok, sapan rok paijaknai. Khana phung ai kheno ri sujaknai, surf kwchar ma se tubuya bo. Ang thang mana hanai hinkhe jeske phano tabuk naha nango. Bini taising packet kuphur susungma khai tongnai abo tamo. Paper se abo tirpal kat kholna hwnwi tubu. Packet khai ang lai o balting ganang srap to mani hai khe packet khaijak se nung bwle. Kwrwi tubri man tubuya. Takhai ri rok swlai paibaikha. Mono thanai mani thangmaliya. Bono surf kwchar ma se bo tubuya phaima se. Nwng surf pai se tujak hwnkhe. Nwng tamo bagwi se ano chuku chuku khe ready wngwi toni mono thana bagwi horo. Nwng saimaya da? Wngkha cream rok, cream rok scent rok ma gwnang wngo hwnwi nwng saimaya da lipstick rok? Ha? Nwng tubu hwnwi sai rwkhe nini tamo wngjak sadi. Nwng ang twi phaikha hwnwi sana nini jat da komor thang? Ha? Tripura ni Debbarma da wng thano bono? Tamno. Tangwi nwng surf tumani tu hwnwi saya. Tangwi saya wng hwno nwng. Ha, nini o akol sari di. Akol sari di, akol. Aman sai rwna ang. O horni 9:30, hinkhe bo khai tak bo sibe koi chata twi swi tongo. Hinkhe ma bo thuna hwnwi phaijak, ego kotor khai najak. Ma khai thuna naikha, chwng bo gunda songwi thusinai. Hinkhe jotono no hor kaham.